Let's get started with the exercise of Unit 1. तो हमारी एक्सरसाइज का जो फर्स्ट सेक्शन है देयर इज वोकेबुलरी सेक्शन, और वोकेबुलरी सेक्शन का क्वेश्चन ए है गिव द मीनिंग ऑफ ईच वर्ड एज यूज्ड इन द लेसन। तो ये हमें वर्ड्स दिए हुए हैं मॉडल, पाइटी, एटर्नल, अर्नड, sermon, revenge, commandment, upheld, destitute, proclaimed and transcends। तो इन वर्ड्स के हमने मीनिंग्स लिखने हैं। हम वर्ड्स के मीनिंग्स को फर्स्ट लेक्चर में भी डिस्कस कर चुके हैं जब हमने लेसन को उर्दू में ट्रांसलेट किया था। तो चलिए अब इन वर्ड्स के मीनिंग्स को देख लेते हैं। मॉडल, मॉडल मीन्स एग्जाम्पल, मिसाल। पाइटी मीन्स गुडनेस, अच्छाई। और इटर्नल का मतलब है एवरलास्टिंग, हमेशा रहने वाला। अर्न्ड मीन्स मेड, बनाया, कमाया। सरमन का मतलब है एड्रेस, स्पीच और लेक्चर, यानी खुतबा, तकरीर या लेक्चर। रिवेंज मीन्स पे बैक और वेंजियंस, ओके, बदला या इंतकाम। कमांडमेंट का मतलब है ऑर्डर, हुक्म। एंड द मीनिंग ऑफ अपहेल्ड इज फुलफिल्ड, पूरा हुआ। डेस्टिट्यूट मीन्स वेरी पुअर, बहुत गरीब या मोहताज। प्रोक्लेम्ड मीन्स डिक्लेयर्ड, ऐलान किया या ऐलान किया हुआ। ट्रांसेंड्स मीन्स टू राइज अबव, ऊपर उठना, बुलंद होना। तो वोकेबुलरी सेक्शन का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वोकेबुलरी सेक्शन का नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन बी, चूज द अप्रोप्रिएट सिनोनिम्स ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स। अब हमें वर्ड्स दिए होंगे और उन वर्ड्स के सिनोनिम्स को हमने चूज करना होगा। हमें एक वर्ड के साथ डिफरेंट ऑप्शंस दिए होंगे। जिस तरह के फर्स्ट वर्ड है हमारे पास इक्विटेबल, और हमें डिफरेंट ऑप्शंस दिए हुए हैं लाइक फेयर, जस्ट, इक्वल। और इन ऑप्शंस में से हमने गिवन वर्ड का अप्रोप्रिएट सिनोनिम चूज करना है, यानी ऐसा वर्ड चूज करना है जो गिवन वर्ड का सिनोनिम होगा, यानी उसके मीनिंग्स गिवन वर्ड्स के मीनिंग्स के साथ सेम होंगे। एक जैसे मीनिंग्स वाले वर्ड्स को हमने चूज करना है। इन उर्दू में हमको कहते हैं मुतरादिफ अल्फाज। तो इक्विटेबल का मुतरादिफ हमने चूज करना है या सिनोनिम हमने चूज करना है। तो वर्ड्स के मीनिंग्स को हम फर्स्ट लेक्चर में भी डिस्कस कर चुके हैं। तो अब फेयर का मतलब है करेक्ट या स्ट्रेट फॉरवर्ड। जस्ट का मतलब है इंसाफ पसंद। इक्वल मीन्स बराबर या मसावी। तो इक्विटेबल का जो सिनोनिम होगा वो होगा फेयर। और सेकंड वर्ड हमारे पास है एंसेस्टर, और एंसेस्टर के ऑप्शंस हैं एंटेसिडेंट, फोरफादर, प्रेडिसेसर। एंटेसिडेंट का मतलब होता है बाद में आने वाला। फोरफादर मीन्स बाप दादा, ओके, मीनिंग फादर एंड ग्रैंडफादर। प्रेडिसेसर का मतलब है पहले आने वाला। तो एंसेस्टर का जो करेक्ट सिनोनिम होगा वो है फोरफादर। एंड थर्ड वर्ड इज फो। तो ये भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। और ऑप्शंस जो हमारे पास इस वर्ड के दिए हुए हैं रिलेटिव, रिश्तेदार, एनिमी, दुश्मन, फ्रेंड, दोस्त। तो फो का जो सिनोनिम होगा देयर इज एनिमी। तो फोर्थ वर्ड है हमारे पास फर्म। फर्म का मतलब होता है डिटर्मिन्ड, पुरज़म। और उसके ऑप्शंस हैं एक्सपेंसिव, पावरफुल, परसिस्टेंट। एक्सपेंसिव मीन्स कॉस्टली, महंगा। पावरफुल मीन्स
स्ट्रॉन्ग ताकतवर, परसिस्टेंट का मतलब होता है कंटिन्यूअस, कंसिस्टेंट, ओके, लगातार। तो फर्म का यहां पे जो करेक्ट सिनोनिम होगा वो है परसिस्टेंट। ओके, तो फिफ्थ वर्ड है हमारे पास ग्लोरियस, और ऑप्शंस हैं लस्ट्रस, स्प्लेंडिड, फेबुलस। लस्ट्रस का मतलब होता है शाइनी, चमकदार। स्प्लेंडिड मींस अट्रैक्टिव, शान शौकत वाला। फेबुलस मींस खूबसूरत, बहुत अच्छा। तो यहां पे ग्लोरियस का जो अप्रोप्रिएट सिनोनिम होगा वो है स्प्लेंडिड, शानदार। अब हम आते हैं वोकेबलरी सेक्शन के थर्ड क्वेश्चन की तरफ, विच इज क्वेश्चन सी। गिव मीनिंग्स ऑफ द फॉलोइंग फ्रेजल वर्ब्स एंड यूज दीज फ्रेजल वर्ब्स इन सेंटेंसेस। तो ये हमें फ्रेजल वर्ब्स दिए हुए हैं और इन फ्रेजल वर्ब्स के हमने मीनिंग्स लिखने हैं और फिर इनको सेंटेंसेस में यूज करना है। तो फ्रेजल वर्ब्स क्या होते हैं? फ्रेजल वर्ब्स इंग्लिश में ऐसे वर्ड्स होते हैं कि जो बेसिकली कॉम्बिनेशन होते हैं वर्ब का या उसके साथ प्रीपोजिशन या एडवर्ब का। तो फ्रेजल वर्ब्स इंग्लिश में वर्ड्स के कॉम्बिनेशंस होते हैं, और फ्रेजल वर्ब के अंदर हमारे पास एक वर्ब होगा और उसके साथ कोई प्रीपोजिशन या एडवर्ब हमें दिया होगा। तो अ फ्रेजल वर्ब इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ अ वर्ब एंड अ प्रीपोजिशन और एन एडवर्ब। जिस तरह यहां पे देखें, गिल्टी ऑफ, बिलोंग टू, एक्सचेंज फॉर, इन अकॉर्डेंस विद। तो आप देख रहे हैं कि हर वर्ड के साथ प्रीपोजिशन लगे हुए हैं या एडवर्ब्स लगे हुए हैं। तो ये वर्ड्स होंगे फ्रेजल वर्ब्स। तो इन फ्रेजल वर्ब्स के अब हमने मीनिंग्स लिखने हैं और फिर उनको हम सेंटेंसेस में यूज करेंगे। तो गिल्टी ऑफ का मतलब होगा रिस्पॉन्सिबल फॉर अ रॉन्ग डूइंग, यानी कोई भी गलत काम करने का रिस्पॉन्सिबल होना, जिम्मेदार होना। गिल्टी ऑफ मीन्स मुजरिम, या रिस्पॉन्सिबल फॉर डूइंग अ रॉन्ग थिंग और रिस्पॉन्सिबल फॉर अ रॉन्ग डूइंग। बिलोंग टू का मतलब है बी द प्रॉपर्टी ऑफ, यानी मलकियत होना, किसी चीज का अपना होना। ठीक है, बिलोंग टू जो है वो किसी चीज की मलकियत को जाहिर करता है, ओनरशिप को जाहिर करता है। एक्सचेंज फॉर का मतलब होता है तबादला करना, गिविंग एंड गेटिंग, देना और लेना। इन अकॉर्डेंस विद मीन्स इन अ वे दैट एग्रीज विद, यानी इस तरह का तरीका जो किसी दूसरी चीज के साथ एग्री करे, यानी उसके अकॉर्डिंग हो। ठीक है, इन अकॉर्डेंस विद का मतलब होगा के मुताबिक। तो इन फ्रेजल वर्ब्स पे अब हमने सेंटेंसेस बनाने हैं, तो सेंटेंसेस बना लेते हैं। तो फर्स्ट जो फ्रेजल वर्ब है गिल्टी ऑफ, तो जैसे हमने देखा था कि इसका मतलब होता है रिस्पॉन्सिबल फॉर अ रॉन्ग डूइंग, या उर्दू में हम इसे कह सकते हैं मुजरम। तो इस पर सेंटेंस ये बनेगा, ही वॉज फाउंड गिल्टी ऑफ स्टीलिंग। ठीक है, वो चोरी का मुर्तकिब पाया गया, यानी सो ही वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर स्टीलिंग, इसका मतलब है। ओके जी, तो नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब है बिलोंग टू। बिलोंग टू का सेंटेंस होगा दिस बुक बिलोंग्स टू मी, ये किताब मेरी है। तो बिलोंग टू जो है वो ओनरशिप को या प्रॉपर्टी को शो करता है। द नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब इज एक्सचेंज फॉर। जिस तरह हमने देखा था एक्सचेंज फॉर का मतलब है गिविंग एंड गेटिंग। ही गेव मी अ पेन इन एक्सचेंज फॉर अ बुक, उसने मुझे एक किताब के बदले एक पेन दिया। इन अकॉर्डेंस विद मीन्स अकॉर्डिंग टू, के मुताबिक। So we should lead our lives in accordance with the teachings of Islam. तो हमें इस्लाम की तालीमात के मुताबिक अपनी जिंदगियां गुजारनी चाहिए। We should lead our lives, हमें अपनी जिंदगी गुजारनी चाहिए in accordance with
the teachings of Islam, اسلام کی تعلیمات کے مطابق. تو یہ تھے phrasal verbs کے meanings and sentences. تو اب ہم آتے ہیں vocabulary section کے last question کی طرف, which is question D. Translate paragraph 1 of the lesson into Urdu. تو ہم نے لیسن کے فرسٹ پیراگراف کو اردو میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. تو ہم لیسن کی اردو ٹرانسلیشن آلریڈی پچھلے لیکچر میں کر چکے ہیں. تو آپ پیراگراف 1 کی اردو ٹرانسلیشن کو وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کا لنک آپ کو ویڈیو کے اوپر ٹاپ رائٹ کارنر میں بھی مل جائے گا اور نیچے ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک دیا ہوا ہے, اور وہاں سے آپ اس کی ٹرانسلیشن کو دیکھ سکتے ہیں. Okay, ji. Now we come to the reading comprehension section of the exercise. Analysis of patterns of text organization. تو ریڈنگ کمپریہنشن میں ہم نے ٹیکسٹ کے اندر سے انفارمیشن کو پک کرنا ہوتا ہے اور ہم نے کوشچنس کو آنسر کرنا ہوتا ہے. تو ہم نے ٹیکسٹ کے اندر انفارمیشن کو آرگنائز کرنا ہوتا ہے, یعنی کوشچنس کے اکارڈنگلی ہم نے انفارمیشن کو بتانا ہوتا ہے. سو ریڈنگ کمپریہنشن کا فرسٹ کوشچن ہے کوشچن اے, چوز دا کریکٹ آپشن. اور فرسٹ کوشچن اس کا ہے, ان پیراگراف 1 ڈیش ڈیٹیلز آف دا رسولز صلی اللہ علیہ وسلم کیریکٹرسٹکس آر گیون. تو ہم نے پیراگراف 1 کے اندر سے دیکھنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات کی جو ڈیٹیلز دی ہوئی ہیں وہ کیسی ہیں, اور آپشنز ہیں ہمارے پاس جنرل, اسپیسیفک, کرونولوجیکل. تو ہم نے یہ بتانا ہے کہ جو ڈیٹیلز ہیں وہ جنرل ہیں یعنی اوور آل ڈیٹیلز ہیں, اسپیسیفک ہیں یعنی ایگزیکٹ کسی ایک پوائنٹ کے بارے میں ڈیٹیلز ہیں, یا وہ کرونولوجیکل ہیں. کرونولوجیکل مینس کہ وہ ٹائم کے لحاظ سے آرڈر میں ہوں, یعنی ٹائم کی سیکوینس میں ہوں. سو ناؤ لیٹس ریڈ پیراگراف 1 ٹو آنسر دس کوشچن. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم life is a perfect model and example for the people who want to attain goodness, piety and success in their individual as well as social life. People can seek light from the message and guidance from his life to achieve perfection in the moral, spiritual and social areas of life. He has set very high and noble ideals through his practical example for all mankind to follow in every field of life. تو یہ ہے پیراگراف 1. تو یہاں پہ ہم ریڈنگ کرنے کے بعد یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو بھی انفارمیشن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیریکٹرسٹکس کے بارے میں دی گئی ہے تو وہ اسپیسیفک کسی ایک پوائنٹ پہ نہیں ہے, یا وہ کرونولوجیکل نہیں ہے, ٹائم کی سیکوینس میں نہیں ہے. تو یہ جو ڈیٹیلز ہیں یہ کیا ہیں, جنرل ہیں. So the correct option will be A, general. تو یہ سیکنڈ کوشچن ہے, the key idea of paragraph 2 is that, and the options are, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم was a great orator. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم was a just head of the state. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم was just and fair even before his نبوت. Now let's have a look at paragraph 2 اور پھر اس کے بعد ہم کریکٹ آپشن کو چوز کرتے ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم practically proved that no one could be more just and equitable than the Rasul of Allah Almighty. As a young trader, he earned the good reputation of being an honest, fair and just businessman. He always had fair and just dealings with all people. When the Kaaba was being constructed, there arose a dispute among the people regarding the black stone. He devised the most equitable plan for the setting of the black stone. This pleased everyone and saved them from a tribal conflict.
تو جیسے کہ پیراگراف کو ریڈ کرنے کے بعد ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جو مین آئیڈیا ہے، کی آئیڈیا ہے اس پیراگراف کا، پیراگراف 2 کا، وہ کیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبوت سے پہلے بھی جسٹ اور فیئر تھے. تو کوسچن 2 کا جو کریکٹ آپشن ہوگا دیر از سی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واز جسٹ اینڈ فیئر ایون بیفور ہز نبوت. اب ہم آتے ہیں تھرڈ کوسچن پہ. ایگزامپلز given in paragraph 3 and 4 show that, and the options are: Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a just head of the state. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a simple man. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was fair in his dealing. تو اب آئیے پیراگراف کو دیکھ لیتے ہیں، پیراگراف 3 اور 4 کو، اور پھر ہم یہاں سے اپروپریٹ آپشن کو چوز کریں گے. So this is paragraph 3. As head of the state of Medina, he decided all cases on merit with justice and equity, irrespective of color, creed or race. Once a Quraysh woman was found guilty of stealing. Some people wanted to save her from punishment in order to protect the honor of the family of the Quraysh. They asked Hazrat Usama bin Zayd radiyallahu ta'ala anhu to intercede on her behalf. Hazrat Usama requested the Rasul sallallahu alaihi wasallam to forgive her. The Rasul sallallahu alaihi wasallam very furiously said, Bani Israel was ruined because of this. They applied law to the poor and forgave the rich. And this is fourth paragraph. During the sermon, an Ansari, seeing some men from the tribe of Banu Salba sitting there, stood up and pointed toward them and said, O Rasul of Allah, their ancestors killed a member of our family. We appeal to you to get one of them hanged in exchange for that. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam replied, the revenge of the father cannot be taken on his son. تو پیراگرافس 3 اور 4 کی ریڈنگ کے بعد ہم یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ پیراگراف 3 اور 4 میں جو ایگزامپلز ڈسکس کی گئی ہیں وہ کیا شو کرتی ہیں؟ وہ یہ شو کرتی ہیں کہ ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف مدینہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز جسٹ ٹو ایوری ون. اوکے، تو اس طرح کریکٹ آپشن ہوگا ہمارا اے، that Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a just head of the state. اب ہم آتے ہیں کوسچن نمبر 4 پہ. پیراگراف 5 shows that Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a just head of the state. The justice of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a source of peace and security for the non-Muslims. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was just and fair even before his نبوت. تو پیراگراف 5 سے ہم نے کریکٹ آپشن کو چوز کرنا ہے. سو دس از پیراگراف 5. The Rasul sallallahu alaihi wasallam was so well known for his justice that even the Jews, who were his bitter enemies, brought their suits to him, and he decided the cases in accordance with the Jewish law. He very strictly followed the commandment of Allah. If they come to you, either judge between them or decline to interfere. If you decline, they cannot hurt you in the least. If you judge, judge in equity between them, for Allah loves those who judge in equity. تو پیراگراف سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پیراگراف 5 shows that the justice of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a source of peace and security for the non-Muslims. اس پیراگراف میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم
نان مسلمس کے ساتھ بھی ان کا جو ڈیلنگس تھی وہ جسٹ تھیں اور فیئر تھی. سو کوشچن 4 کا جو کریکٹ آپشن ہے دیٹ از بی. اوکے جی، اب ہم آتے ہیں ریڈنگ کمپریہنشن کے کوشچن اے کے کوشچن 5 پہ. ٹو ہوم ڈیڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم گیو دا فالوئنگ ایڈوائس. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایڈوائس کس کو کی تھی؟ When two men come to you for judgment, never decide in favor of one without hearing the arguments of the other. It is then most likely that you will know the truth. اور آپشنز ہیں ہمارے پاس حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو کریکٹ آپشن اس کا کیا ہوگا؟ تو کریکٹ آپشن ہوگا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایڈوائس حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی تھی. Now the question B of reading comprehension. Identify the topic sentence and supporting details in paragraph 3. تو paragraph 3 کے اندر سے اب ہم نے ٹاپک سینٹینس بتانا ہے اور پھر اس کی سپورٹنگ ڈیٹیلز بتانی ہے. تو ٹاپک سینٹینس کسی بھی پیراگراف کا اس کا اوپننگ سینٹینس ہوتا ہے، وہ مین سینٹینس ہوتا ہے، اور اس کے بعد میں آنے والے جتنے بھی سینٹینسز ہوتے ہیں وہ اس کی سپورٹنگ ڈیٹیلز ہوتی ہیں. تو پیراگراف 3 کا اگر آپ فرسٹ سینٹینس دیکھیں تو اس کا وہ ٹاپک سینٹینس ہوگا اور وہ یہ ہے: ایز ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف مدینہ ہی ڈیسائیڈیڈ آل کیسز آن میرٹ with justice and equity irrespective of color, creed or race. تو یہ اس کا ٹاپک سینٹینس ہے. اور پیراگراف 3 کی جو سپورٹنگ ڈیٹیلز ہوں گی ٹاپک سینٹینس کی وہ یہ ہوں گی، یعنی جو ریمیننگ لائنز ہیں پیراگراف 3 کی. Once a Quraysh woman was found guilty of stealing. Some men wanted to save her from punishment in order to protect the honor of the family of the Quraysh. They asked Hazrat Usama bin Zayd radhiyallahu ta'ala anhu to intercede on her behalf. Hazrat Usama radhiyallahu ta'ala anhu requested the Rasul sallallahu alaihi wasallam to forgive her. The Rasul sallallahu alaihi wasallam very furiously said, Bani Israel was ruined because of this. They applied law to the poor and forgave the rich. تو یہ سپورٹنگ ڈیٹیلز ہوں گی ٹاپک سینٹینس کی فرام پیراگراف 3. ریڈنگ کمپریہنشن کا کوشچن سی ہے: آنسر دا فالوئنگ کوشچنس. کوشچن نمبر 1: ہاؤ کین پیپل اچیو پرفیکشن ان دا مورل، اسپرچل اینڈ سوشل ایریاز آف لائف. یعنی لیسن کو اچھی طرح ریڈ کرنے کے بعد ہم ان کوشچنس کو آنسر کر سکتے ہیں. ہاؤ کین پیپل اچیو پرفیکشن ان دا مورل، اسپرچل اینڈ سوشل ایریاز آف لائف. یعنی لوگ اپنی زندگی کے اخلاقی، روحانی اور سماجی شعبوں میں کمال کیسے حاصل کر سکتے ہیں. تو اس کا جو آنسر ہوگا: پیپل کین اچیو پرفیکشن ان دا مورل، اسپرچل اینڈ سوشل ایریاز آف لائف by seeking light from the message and guidance from the life of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی لوگ زندگی کے اخلاقی، روحانی اور سماجی شعبوں میں کمال حاصل کر سکتے ہیں by seeking light from the message and guidance from the life of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات اقدس سے پیغام اور رہنمائی حاصل کر کے. Question 2 is: how did the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم set high and noble ideals for all mankind. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انسانیت کے لیے کیسے بلند اور اعلیٰ نظریات قائم کیے. تو آنسر ہوگا: the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم
set high and noble ideals for all mankind through his practical example. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کے لیے بلند اور اعلیٰ نظریات اپنی عملی مثال کے ذریعے قائم کیے. Question 3. How were the people of Makkah convinced of the Rasul's sallallahu alaihi wasallam justice even before his نبوت؟ یعنی مکہ کے لوگ حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے آپ کے انصاف پر کیسے رضامند تھے؟ The people of Makkah were convinced of the Rasul's justice even before his nabuwat because as a young trader he earned the good reputation of being an honest, fair and just businessman. He always had fair and just dealings with all people. Okay, تو مکہ کے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انصاف سے آپ کی نبوت سے پہلے بھی رضامند تھے کیونکہ ایک نوجوان تاجر کی حیثیت سے آپ نے ایماندار، انصاف پسند بزنس مین ہونے کی اچھی شہرت حاصل کی. He always had fair and just dealings with all people. تو آپ ہمیشہ تمام لوگوں کے ساتھ درست اور انصاف پر مبنی معاملات رکھتے تھے. Question 4. What standards of justice did the Rasul sallallahu alaihi wasallam practice as head of the state of Medina? حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ کے سربراہ کی حیثیت سے انصاف کے کن معیارات کو اپنایا؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ریاست مدینہ کے سربراہ کی حیثیت سے انصاف کے کس معیار کو اپناتے تھے، عمل کرتے تھے؟ As head of the state of Medina, he decided all cases on merit with justice and equity, irrespective of color, creed or race. ریاست مدینہ کے سربراہ کی حیثیت سے آپ تمام مقدمات کا فیصلہ انصاف اور برابری کے تقاضوں کے مطابق کرتے تھے، رنگ، عقیدہ یا نسل سے قطع نظر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام مقدمات کا فیصلہ انصاف اور برابری کے اصولوں پر کرتے تھے. Question number 5. What made the non-Muslims bring their suits to the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم؟ جو غیر مسلم تھے وہ کیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے مقدمات لاتے تھے؟ آنسر اس کا ہوگا The non-Muslims brought their suits to the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم because he was so well known for his justice. یعنی غیر مسلم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے مقدمات اس لیے لاتے تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انصاف کے لیے بہت زیادہ مشہور تھے. Question 6. How does the Holy Quran describe the personality of the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم؟ یعنی قرآن مجید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو کیسے بیان کرتا ہے؟ اس کا آنسر ہوگا The Holy Quran describes the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم personality as Indeed in the Rasul of Allah Almighty you have a good example to follow for him who hopes for Allah and the last day and remembers Allah much. تو قرآن مجید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو اس طرح بیان کرتا ہے کہ واقعی ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں تمہارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے پیروی کے لیے اور اس شخص کے لیے جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اور اللہ کو بہت زیادہ یاد کرتا ہے. Now we come to the writing skills section of exercise. تو writing skills section exercise کا جو فرسٹ کوسچن ہے
देयर इज क्वेश्चन ए, राइट अ प्रेसी ऑफ पैराग्राफ 5। तो पैराग्राफ 5 की हमने प्रेसी लिखनी है। प्रेसी कहते हैं समरी को, तो हमने पैराग्राफ 5 को समराइज करना है, इन्हें अपने वर्ड्स में डिस्क्राइब करना है इन्हीं। और उर्दू में प्रेसी या समरी का जो वर्ड होगा वो होगा खुलासा, यानी पैराग्राफ 5 का हमने खुलासा लिखना है, उसको समराइज करना है। तो पहले हम पैराग्राफ 5 को जरा देख लेते हैं और फिर उसकी प्रेसी या समरी हम लिखते हैं। सो नाउ लेट्स हैव अ लुक ऑन पैराग्राफ 5। The Rasul sallallahu alaihi wasallam was so well known for his justice that even the Jews, who were his bitter enemies, brought their suits to him, and he decided the cases in accordance with the Jewish law. He very strictly followed the commandment of Allah. If they come to you, either judge between them or decline to interfere. If you decline, they cannot hurt you in the least. If you judge, judge in equity between them, for Allah loves those who judge in equity. तो ये है पैराग्राफ 5। तो अगर हम इसको समराइज करें तो प्रेसी फिर इस तरह इसके हम लिख सकते हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was very famous for his justice. Even the Jews who were his bitter enemies brought their suits to him, and he decided them according to the Jewish law. He always followed the commandment of Allah Almighty. तो ये हमारा क्वेश्चन बी है ऑफ राइटिंग स्किल सेक्शन। राइट एन एसे ऑन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज एन एग्जेम्पलरी जज। और हमारे एसे का टॉपिक है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज एन एग्जेम्पलरी जज, यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत एक मिसाली जज के या फैसला देने वाले की या एक मुनसफ की। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत एक मिसाली मुनसफ। तो इस एसे को लिखने के लिए हम यूनिट में से भी इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं, क्योंकि हमारा जो यूनिट 1 था ये सारा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंसाफ पे बेस्ड था कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जस्टिस की एक एम्बॉडीमेंट हैं या इंसाफ की एक अमली सूरत हैं। तो हम इस एसे को लिखने के लिए इंफॉर्मेशन जो है वो अगेन इस यूनिट 1 से हम लिख सकते हैं।